Hello, hi, hey. Eh. Kwenzakalani manje la? Yabona nje. Oh, angisanamashiya mfana. Dlala. Ngiyazela namhlanje. Akitsibi why mara kuyazela. Kuyazela ke batla rubella. Ngiyabona ukuthi my Sotho is improving. Ke batla rubella. Ke a o batla rubella. Hi everybody, say hi to Snug. This is Snug. This is Snug. Say hi to Snuggy. Snuggles. Hey Enhle. Hi. Hola. Hola kumina. Hi bo. Don't talk to me like that. Don't talk to me like that, girl. Oh guy, or whoever you are. Ungakhulumi nami kanjalo. Yo, Lashma, please. It's 10 to 18. Or 9 to 18. It's 9 to 18. Ke batla rubella. Nna ke batla rubella. Someone said I look like you. Especially the cheeks. Ngempela, oh. How did you feel about that? Ufuna malini? Oh, this is my favorite question. This is my favorite question. Oh my God. Ngifuna nom 5K. Asiqale ngo 5K yabo. And then so ukuthi makuhamba isikhathi kodwa nje siqale ngawo 5K. Hey beautiful, hi. Hi Sisomuhle, hi. Hi gorgeous, hi. Sabona emaho bengi cela ungilalele nami. The way I was so happy here. Oh man, I'm gonna check out your profile. Mbone ukuthi siyafana yini. Nkosazana enhle. Yo, isiZulu angikwazi ukusifunda mina. Inhliziyo yami. MJ Major Clever, what are you on about? What are you on about? Sandra, hi. What are you on about? Awungitshele ukuthi uchaza ukuthini. Kanti bangakho mahu angazi oh. Bengi cela ungi oh yangifanisa nguyena oh secretly undercover mahu. Hawa kanti unjani ke wena? Why ukhomenta leyo nto engasile? Cela ungifakise ini? Ayi cha. Cha uhambe la kule live. Futhi uthi ngikublock. Ngoba uyaphapha. Ngizwana nabantu abaphaphayo mina. Ungaphaphi la, hamba. Hawu, yini? Yini? Hawu. Ufakisa isandla. Wezwa kuthiwa ngifakisa abantu isandla mina. Watching you from Zimbabwe. Hi, thank you so much. Kisses. Why are you so angry? Angikho angry, bruh. Like, you know what's the thing? I don't like abantu ababa offline. Like, boundaries. Ufuna ngifakise ini kephi? Wezwa kuthiwa mina ngiyafakisana. Hayi bo, angangijwayeli yabo. Watching you from Durban. Oh, that's my hometown. Kunjani lapho kuyabanda oh. You should be a model. I'm ngichabi oh, ngichabi kakhulu. Angiboni ngizofitha. Yebo leyo nto. Hey, you're so beautiful. Thank you, my loves. Angiboni ngizofitha or watching you from Ireland. What's Fagis? Ayi, ungabuzi o. Plus size model. Ah, eish, ngeke oh, so much work. So much work for like me, I guess. Yabo leyo nto. Yabo leyo nto. She speaks, yes, perfection. Oh, ngiyabonga. I genuinely don't think like anyone is perfect, honestly. I think everybody has flaws. I have flaws. Did I tell you guys that I lost my spectacles? Manje anginiboni, anginiboni. I can't even shout you guys out. This is Snack BT Dubs. This is my favorite thing in the whole world, bruh. Ayizulu mama, yebo ngumZulu phaqa. Khabazela kaMavuvu. Ew. Mahu wami, oh, ngiyabonga. Kuyalebuha. Kuyalebuha. Just joking. Just joking about what? Utheni? Uthi ngibheke la ukuthi utheni khona ngizogibela. Gibela. Ufuna ukwenzani amehlami? Ufuna ukwenzani? I thought you're Betty. Do I look Betty? Do I look Betty? Hey, how are you doing? I'm watching you from Uganda. Okay, thank you. Hi. This is the type of woman I will marry. Washa. Go for it. Chase your dreams. I mean, I like it when people like know what they want empilweni. I mean, I will marry a rich man with a yacht and a Mercedes Benz G63 2025 model and a mansion with a pool, indoor and outdoor pool, with a what is this, a jacuzzi, indoor and outdoor jacuzzi, I'm gonna have a chauffeur and I'm gonna have 5 cars every day of the week. Saturday and Sunday I drive my man's car. Alapho mfana, ngeke nize ningibambe, ngeke nize ningibambe. Ha mfana, ngizobe ngingasabambeki. Uthini? Oh, we oh. Ah mfana, ngibe ngingabambeki ke lapho. Nithi nje niyangibona ngithi hayi ngiphe wonke umuntu o500. Ngoba ngizobe nginabo bebaningi begcwele indlu yami. Oh, ngifake iRolex, ngizobe ngigqoke iRolex. Can I get a flower? Can I get a follow, please, please, please? If the world was ending, I did follow you. Doodle lapho gorgeous. Yeah, nina guys, nama punchline angawazi ahlukile, niwathathaphi? Hayi, yabona nje mfethu, lento iya confuse. Iyangiconfuse. Iyangiconfuse. Lash plug, please. I did them at Dear Brown Baby. I wish I can meet you in person. At Home Affairs signing Hawa. That's so specific. Can I? Baby, ngiyakuthanda yazi. I love you too. Wawufuna siyosayina mfethu? Indaba guys, ngihlezi ngifuna ukushada. Like, what's so interesting about marriage? Asikhulume. Like, what is so interesting about marriage? Like, why do you guys always want to get married? What's interesting you guys about marriage? That said, I should follow my dreams, and I guess I must follow you. Washa, clock it, clock it. Punchline. Kade ngakuthanda. Okay, I love you too. Mwaza muhle sithando. I love your lashes. Can I get your lash map, please? 9 to 18. I love your lashes. Oh, 9 to 18, mama. Okay, so like, what's so interesting about marriage? Like, would you guys get married at a young age? Like, let's say 20. Would you get married at the age of 20? Or let's just say 21. Umzulu, yes, I am. Are you around Durban? No. Nope, soz. Like, why though? Marriage is cool, right? Why wouldn't you want to get married at the age of 21? Even if it's 40, I will never. Kanti why? Hamba ubhale i-homework, angeke ngikufollowishe. Hamba ubhale i-homework, ngizokufollowisha uma usuqedile. Ungishuthele isithombe usisende la. Sisibone ukuthi uqedile yini i-homework. Once waqeda i-homework ke, followisha. I mean, I would get married at 21, actually. I love your eyes. Thank you. Damn, you're beautiful. Thank you. Hey, gorgeous. Hi. I think it depends on which concepts of marriage you want. Mina, in trauma. You have trauma. Like, what do you mean you have trauma? Do you like mind sharing? What do you mean? Thank you. Your voice is perfect. Thank you. Why are you so beautiful? Thank you. I'm literally done. Let's angibone phela. Okay, yeah. I mean, I would get married. But the thing is, OMG, you're so gorgeous. Thank you. I was still saying that I would get married at 21. I don't know though. Like, no, not that. Not that I'm saying I would get married at 21. I don't mind, honestly. Let me marry you. I'm from USA. Cha. Ngifuna ukushada nendoda yomZulu. Yeah, mine's my promos. Promos for what? I just said you're beautiful. Ngiyabonga. You're beautiful as a person. Thank you. But yeah. Okay, ama comments enu are filtered. So angazi ukuthi ngizolobona kanjani ukuthi ngithini, because they just filtering them. Yeah, so ke mina mangishada futhi ngizoba ne-big wedding and I want to get married in the Maldives, and only my husband's family and my family will be there, and some of my friends, about 2. Abawu-three, 'cause manje ngifuna ngizofika la kwi-live ne mase ngishadile, ngihlale kanje nya, yabo, mase nibona la. Ngizohlala kanje yonke indawo la ngiyakhona, ngizobe ngihlala nje. Sawubona, sanibona, niyaphila, sikhona. Koze kanandi unibona, ngijabule unibona, wow. Manixhawule nizothi ningixhawula ngo ngixhawule ngo left. Mase ngithi ngifake ifrontal yami, ngithi lo muno uzosebenza extra khona nizobona i-diamond lam. How you Zulu? Don't you know what you want? No, I'm not Tswana. Send your account number. Uh-uh, anginayo, angeke ngikwazi unika account number yami, excuse me. Le juice engiyiphuzile iyangikhinca. Yabo leyo nto. I've never fallen in love with a stranger. 'Cause wow, ngiyabonga. Ngiyabonga. Mina ngicela ukukushada eh. Ngeke ngikwazi. Angishongo phela ukuthi ngizoshada noma ngithe ngizoshada. Angishongo ukuthi ngizoshada noma. Ngiyabonga for the gifts. Cha, ningiphi galaxy. Cha, ningiphi galaxy. Umuntu ozongipha i-galaxy ngizomema emshadweni wami. Ngicela ningigifta-ke nge-galaxy enkulu nje la. Noma nge-lion. Ah, ngizokumema emshadweni wami. Oh. Can I take you out for dinner? Ayi, seku-late. Akekho umuntu odla idina ngalesikhathi. Seku-late. I will marry you. Problem angeke mfana Polokwane. Mina ngifuna ukushada umuntu womZulu. Siyami se-Cape Town. Mase ngizobuya ngesinye isikhathi nje. Ngizofika ngesinye isikhathi. Later kodwa ngizonitshela nisibone. Ngizophosta futhi umshado wami njengoLerato. Hawu, angikwazi ukuthi uchaza ukuthini. Angijoki mina when it comes to money. It's either uyanginika imali noma awunginiki. Ungaloku ujikeleza-ke, nginike. Uma unganginiki, unganginiki. Ngeke. Hawu, yini? Acting suits you. Okay, ngiyabonga. I will try it someday. Ufuna malini? Ngithe ngifuna 5K. Account number angiyazi ngekhanda. Oh, othi ngitshela, othi ngiyibheke la mase ngiyanitshela. Ngifuna ukubona Capitec Plus 5000 into savings account, reference your future husband. Yabona lapha ngizoba happy, ngizonishada nonke. Sikubizele lona Capitec ne. Angifuni u-R50. Ithi bhala lapho, oyedwa akabhale la kuma-comment section. Bhalani, abhale kwi-comment section. Uba uzobhala, ngifuna ukubona umuntu ozothi mina mase ngiyamphina la. Sibhale, siyasebenza ke manje. Uba uzobhala, angifuni R25, angifuni. Okay. So uMiss A Mkhize, ne, i-account number ithi, ne, nilalela, I hope nilalela, ngizoyisho kanye kuphela mase, not Miss, okay, yeah, okay, u-MS, MS, Ms A Mkhize, ne. Bhalani MS, MS A Mkhize. Yes, nazo ke. Okay. Ithi account number, lalela. Lalela. Angihleki. Ngiserious. It's account number 2097360250. Angibo. Ooh, kuyashesha. Okay, na ngiyayibona. Ms A Mkhize 2097360250. 2097360250. Well done. Thi ngikuphine. Ngiyabonga sithandwa senhliziyo yami. Hambani in the next 5 minutes. Ngicela ukubona ama-Capitec notification. Bani, sheshani, sheshani. Ngifuna ukubona ama-Capitec plus R50, plus R100, plus 150. Anginiqoli, ngiyanicela ngomoya omuhle. Sengicabangile. Ngiyanicela ngomoya omuhle ukuthi ngicela nifake. Are you light skinned or do you have albinism? I have albinism. Guys, why manje nincithela ngemali yenu? Nina guys niyasebenza, nibadala, ninemisebenzi, niyahola. Kade kumhla 25 last week ncincisene fani imali, fani imali, fani imali. Abantu abadala abancishana ngemali abafuneki. Nami mase ngiwumuntu omdala ngiyoziphi iy'ngane ey'funda isikole imali? Hawu, kanti njani? Njengoba umuhle, ngiyabonga oh. Beautiful black woman. Thank you. Your skin. Yeah. Ithini account number yakhe? Ngicela nim I sent 6K. Awu awuvelile la. Usendele ba? Cela i-proof of payment. Ngicela i-proof of payment. Cela nibhalele i-account number yami please. Oyikhumbulayo ayisho. Ngizoyisho kokugcina. Ngizoyisho kokugcina. Oyedwa ayibhale la ayiphine. Ngizoyiphina. Eh cha, musa ukungibhalela imali la. Where do I send the proof of payment? On my Instagram. Nalenhle Mkhize. Hamba uyisenda lapha. Ngifuna ukubona ama proof of payment wonke. Ngifuna ukuwabona wonke ama proof of payment. Ngisengisenda u-20K, angiwuboni, ayikho into eshola la nithi ngisenda o-6K, o-20K, akovela ama-message la ukuthi plus 20K into savings account. Ngicela ukubona, sendani proof of payment, nanti screenshotani. Screenshotile, cela nibhale phansi, just send 15K. Hayi bo, ngifuna ukubabona labo 15 no 20K. Ah. Please plug me with the disability learnership. Oh, angiyazi. Oh, ngiyayifundela. Oh, ngiyayifundela, angazi nokuthi ithathwaphi. Nayi account number yami, ngiyiphinile lapha phezulu. I have 500. Uzoba right, sis. Yebo, right, u-right. 20K, u-right. Noma yini, noma yini, noma yini. Fakani nje, fakani, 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 fakani yami yonke. Fakani nje imali, ningasabi, ningancishani ngemali. Imali mawuphisana ngayo iyabuya, ibuya kakhulu, ibuya, ibuyisa iningi kunale onikeze yona. Lithi iBhayibheli, ipha and kuyokwanda la opha khona. Iphani, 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 iphani. Guys, why usimemeza? Oh, why? Kwenze njani? Sisakhuluma iy'ndaba zemali, khulunywa iy'ndaba zemali la. Hawu, 20K, oh 7K, oh 6K. Fakani, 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 fakani. Ngifuna ukuyothengani, ngifuna ukuyoclear ishishini card yami. Fakani, fakani imali, fakani imali, ningasabi. Abantu badala baphisana ngemali abekho right. Oh. In about date, which side were you going to take, black or white? Black, duh, duh, duh. So fast gijima, ananaba. So fast gijima, asinandaba. Tibidi-bada, bidi-di-da-da-da. Yo kaliba, yo kalibzeda. Ahu, ahu, ahu. Anifake imali, niyeni ngibuza i-apartheid. Into yango-1950 bani bani. Ngifuna imali. Nangibuzi nge-apartheid mina. Ngifuna imali, hawu. Hlangana Zulu ngempela. Kuyokhala ibhamu, kuyokhala imishini. Ahu. Ahu. Umuhle sisi, that's on per clock it, clock it, ngiyabonga. Mina nje guys, osingishela sengivele ngafola, ngiqala ukubona inhliziyo yashaya mawolololo. I can't sing. Ngavele ngabona umshado wawu namalobolo, awololo wololo. I love your skin, thank you. Guys, okay, ngilona ngiculisa la, niyangiculisa, ngiculisa iy'ngoma, ngibuza nge-apartheid, ngifuna imali. Angizile ukuzokhuluma nge-apartheid. I love you, muhle, ngiyabonga. Oh damn, ngiyabonga guys. Cela ube umlungu wami. Angisona umlungu mina, ngumZulu. Hey, khona la, guys, akho mali la, akho mali. Hawu, I'm just not an aggressive person. Do you want R100? Ish, cha. No, ungawufaka, anything is appreciated, shame. Now R100 sowuthatha, suthini? Ufake oh 5, oh R400. Fa 150 ngelinye ilanga mawuzizwa ugrateful, nangelinye fa 200, nangelinye fa 250, 300. Ufake nje, ungasabi, 5 5 5 imali yakho. Oh. Ungancishani ngemali. Umuntu oncishana ngemali, mina manginemali bayazi abangani bami bonke baba nemali. With your tech, plug with your lash tech. Awu guys, lash tech yami umakhwa. Dear brown baby, dear brown baby. Fani mali. Hey, khona ngizocula mani ngivele kulodo doli loyo, yabo lo, noma that thing uma ufaka u-R2 nasiyacula. What lipstick do you use? I use lip gloss. Ayikho lapha phezu kombhede. Enye nje yaka Essence. I use Essence. Damn, you look beautiful. Ngiyabonga. Umuhle kanje every day, no? Khona umuntu nje mina some days ngiba yi-cockroach. Kukancane nje uzongithola ngiyi-right, ngiyisikatsha. Ngiyisikatsha nje, ngiyisikatsha esi-right. Kukancane Fani imali. Musani la ningidistracta la ningincoma. Hawu. Nisile nina. Ngizothula manje ngisanixoxela. Oh, wathi bengithi ngizonixoxela i-story time. Ngeke ngisasixoxe. Do I stand a chance? Angeke mfana, ngishadile mina. Angeke bhoza. Angeke bhoza. Umuhle, ngiyabonga. Ngeke bhoza, ngishadile mina, ngishadile. Uma ngase nigese nje ukuthi ngishade noba, ngizoninika u-300 noma bawugese kuqala. What do you use on your eyebrows? It's tint and then this brown eyebrow pencil. I-ring ngisayikhiphile phela, isayolo sayo-adjustwa. Ashan, story time. A-a, nisile nifuna i-story time. Ngishade noZuma kanjani manje? Uthi ngishade noZuma? Angishadanga noZuma mina. My mom's surname is Zuma. Ushade kwanga, hayi bo. Hayi bo. Hayi bo. Ushade nomlungu? Cha. Nje indoda yomZulu. Kanti anizwa yini? Indoda yomZulu. Ishonike. Ngiyazela-ke, niyangizelisa ngoze manje aniyifaki imali la. Ngifuna ukuyothenga i-margarita. At least ngi-honest, ngiyanitshela ukuthi ngizoyenzani imali yenu enizongifakela yona. Ngizothenga i-margarita. You look gorgeous, thank you. You look like Ntabi Singh. Thank you. Eyami ithenga impuphu. Ikhona impuphu la, ngifuna ukuyithenga. Yini le? Ish. I-juice. I-juice nje. Enye i-juice yabantu abadala. Sengivele ngifona ngiqala ukubona inhliziyo iyashaya ma wow lo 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 kavele ngabona umshado namalobolo hayi hololo wololo kwavele kwathi ngiyobatshela ekhaya. Where are you from? KZN. Awunakho nje ngiyaziveza. Awunina shame. Uyangibona manje abathi ah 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 ah. Bari move bari ah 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 ah. I love you, I love you too. Uzamuhle, ngiyabonga. Ngihlezi nginitshela i-skin care sami, ningilaleli, aningilaleli-ke nina. Sengikhathele futhi sengiphethwe ikhanda, kade ngikhuluma nami. Ngizokhuluma nani ngelinye ilanga, niyezwa. Because anifuni nani imali yenu, ngiyahamba nami. Ngiyadlala. Thank you guys for watching. I love you. Bye.